raja nami takas do dia tahu kamu ni memeh kamu tu anak kona dihami namar hamarangi asa songan dok na tua batu tu balik tang pagabi tu mudal ho sitaduan ari nami raja ni paru burumu na do gabi asal matong tok kami marsi paululuan uhuk matu tu nakir raja nami di podai hamu di memeh kamu poda natur tiana kon nami do paromen nami marhitir lasni roha nama jalo pamasu-masuon pardonga saripeon nasida asima tuturan amat tadi bata marhiti akatang yang namang ulu syak kamu tulang ape metu si majujung na tua barana abing nang diabingain nasida pasu-pasu mata pasu-pasu di bagasan par rumah tangga ni nasida uhuk musyamang di pasar tamu ulos nagajang ulos na herbang setorok rampu asima tuturan di bata diulosi ma nang dia ka pertugion mangulosi nang kamu dia ka daging asalas nang dia ka rohanami raja nami hatana tua nama dokotang sudah pulung yang sakok gaya dia tang sudah do adat nang pabenan nami romar soba majalang madiuk kamu raja ni hula-hula nami saluhukna amang parmusik nami gabi asaroma tutu hamila manoba raja ni hula-hula tulang nami sa hula-hula na poso mamang gudang sobay
hula na poso raja nami bolotung songonipe raja nami boe partikenor rohami marsobba maniuka maraja nami palasor rohamuna yang guna palas seperti diumuna setabi raja nami saya mata di bata mana masuk hita saluhutna mana raja nami dohon nami masuk ngosilelen nami palas rohamuna raja nami bagok nomor hal teman dia gata di rubian hora itu teman itu apa golang-golang pangarahukna botong songoni pe raja nami nabu terbek kami romar sebab mandi kamu raja ni hulula nami saluhutna amat tadi batama namanggohi pasuna buti maraja nami di pasata mima tuhamuna tulang nami sahat hula naposo mulia tema amang buru untuk ngalas rohan nami di saluna napinatu pamuna nabinaimuna tuhami daku butuh hami madukun gudang ni maulati ni rohan nami tuhamu songonima parromuna torokmuna marsoba tujulunami tuhami tulang muna songoninang tubo na tulang songoninang tuaka hula-hula na maramarangi bulutung songonipe padjalo nami do pa masuk nami di hamu akka mangburo nami lain nami lasmaro hamuna gabe tulah dawala no si donon nami dia kasoba do nong pinasa muna na tuhami donon nami ma bagot na maralto ma niagata diruwian horas mahami na majalo saya itu taban nama dihamu sikat ni nama ngalian so ngoni mana bu pasatami sian hami hula-hula muna tulang muna saluna nuang alam hami dah hami ditiki asa dingkannya nak keulanon tugun ni hula-hula muna nyohon bere nami otu hudulan na jadi naruh nami hujalo hami mahasata si tio-tio ete si kopi matulah permisi nami gabe munga macala sorohan nami dia pala ditiki odio pason alani ujungan nami ma tortor nami asesedok na tua tinawai tio binatu panuhatan bay damang masih tio las padu matu hasahatan oh telah igor hami ma hula-hula nami rajai situpul rabdo tulang rorobok nami rajai malau di johami mamu raja nami hula-hula nami rajai situpul rabdo tulang rorobok nami rajai malau jadi dihamu baru nami asabak kamu ya persiapan di nama nogu para mam tulang muna dok na tulang muna kamu persiapan tu seduk tu nganan di pengantinan dia muraja ni baru nabe kamu persiapan kosan asal batuk dalanan non diamu tulang nami hula-hula nami raja situpul rap do tulang ruruk nami rajai malau nomor tulang keluarga besar Manik gak jopung dison rodo hami tulang naruap muna malau molotuk pe otin sesadia hami dison alai rodo hami diulan ni pop menai manang nanak kami ide tulang gabi betul diwa ini masalas situ tu rohan kami ala satu tikyon sehat debahita apalah diulat to tikyon jadi itu opung piona doli doh boru isok kang parah tulang tak tangyak tama tobat tadi bata sayang kia ma kamu sehat-sehat sudah keluarga jala marsitam yang mahita jadi songolas mono ni rohamona idolas ni rohanami jadi rong hatani itu mandokon ador haduka tugu ni lopu ador hati tito ni horpo
Nanang sarima tu mau pung piona. Satu nomor nini, satu nomor nono. Matutu. Jadi itu kedua itu pengantin. Molo hatanami tu pengantin dang pola begudang. Alana ngalu jadi tasian sugu tasa tutikyon. Molo pesan nami tu pengantin selamat berbahagia, selamat menempuh jalan baru. Adong do pesan-pesan pengantinon ikut saling pengertian kita. Harus saling menerima kekurangan dan kelebihan kita. Jangan ego, jangan saling menyalahkan. Kalau ni do nabui ifasat tami tuho, jaladam do hatan ni tu mandokon giring-giring mena tugosta-gosta tu boras ni sikorung. Saya timu maho mengiring-iring doh mengopopa anak doh boru. Matutu. Ni patiko kudur di topi-topian. Tu dia pihak mengalaka. Saya tuci mahamu dapat pacarian. Matutu raja Adam nami. dan non ulos sipa satan nami. Uloson holon berkiteta do tomat dari bata. Sanggia ma horas-horaso anggia di perkerejoamu. Jadi saat ni solo masa matu botian sa uti garas. Basongoni pena ulos na boy pasatamen non. Saya lasma rohamuna. Utima. Hula nami marga malau. Jadi disope rodohami tutu jumulo ma tuhalak lae nang dohot tuhalak ito. Jadi sonari nunga maraso tabena berenamion. Jadi ngagu behamuna saruma dua. Sianggia matutu. Jadi pasu-pasu tu hakamuna. Sungok kata nina dua nani dokna. Ador hadukka togu-togu ni lobu, ador hatiti togu-togu ni horbo. Nanang saruma dua malek kudo ibo tokku saat mengiring-iring paupu. Satu namar nini, satu namar nono. Matutu. Jadi suak ni do nang dihamuna berekku. Ngagudang nakingan kupatangi-tangi do tulangmu nakingan akka dilian akka hula-hulamu akka hatapu da pasugabi. Jadi opena bereh rodo hami sot tulangmu nih. Napai ngotokku sawati diho soba mar hula-hula manak mar dongat tubu elek mar boru om mana paling pangkal utama unang gabe japa-japa na paling naborat mangaluli hula-hula hula-hula na sa bula langit pasu-pasu nyon tuak kapinoparna. Jadi tujulah sobere imana paling utama dang adong boy tubuh suasuanan ngolosongon na jolo dak tubuh dah. Jadi marhiteho nih peo kamu may di bagasar rohamuna madalat to rumah tangga ne barok kamuna siang dia matutu 17 tahun saya ditabay di hamuna akasilas ni roha asa songon hatani na tua-tuai manidokon ador hadukka tubalak lama tuba sikoru di dolok ni purbatua tuba nanak mahamu tuba boru dongamuna metong di saurma tua. Matutu. Jadi sonari buat kami do songon ulus siat tulangmu unapola ni leon bere takas di bawah toho tulangmu rohamu na tujabu jonok de sojabu ni tulang jolu ni sema do di 10 kali bama jo tu tulangmu ngadau alai nakpe songoni ido hera songon oddo sanna da bereda di hamuna 2. Nah jadi siang dia marhiteon ulus si torok rabon torok matong pinoparmuna 17 son manupahima debata jala gabe gajang barita gabe do barita horas songonima nang tuberekku. Jadi melihat ma upasat tami sasa ni soluma satu panggabean upasat tami non ulus si torok rabon sahak mahita gabean. Matutu. Jadi emang par musik nami bek kamu ma musik oh tulang jalau ma melihat ma jadi di hong par musik nami bek kamu ma musik aek si bulbuloni Mak. Jeneng si pulan no komanang ulo si tulang ko.